Mga kabukid, yan na po si buhay magbubukid mga kabukid. Yan. Mga ni na po mig humay diri mga kabukid sa ilang kagawa digoy mga kabukid. Oh. Yan kasama ko. Na uwahin nami. Sugod na rin ang mga kauban dito sa bus mga kabukid. Dako-dako po na yung humayan na mga kabukid kay walo ka luwang ni siya mga kabukid. Yan, kaway-kaway sa mga fans yan mga kabukid. Yan, katapos mamasol ng mga kabukid na po sa humayan. Gab na po ang mga kabos. Wala mo mamasol mga kabukid. Mag-abis pa? Abis pa, abis. Wala. Muna kinakusgan na pang bato sa manggabay o humay mga kabukid na si Janjan. Ay, sabi ay. Kugihan ka na bata mga kabukid. Na nas bukid kanunay pudyo. Di ni mosuroy og mga dua-dua. Duha palay among nahuman mga kabukid. Nagpahiyom rin pinapaspasan magabas magab mga kabukid. Isa kita na kuno naghawak ni daga na mga kabukid na dapay ulit tao po mga kabukid na nagtabako pa. Mug. Tapos balik. Magpaniud to balik na post duty. Ang mga kabukid. Duha pa rin tapay katuluwa pa mahakot sa taas gabunon pa muna na yung last kahon na mga kaidol mga kabukid yan ito na lang humanatanan dito rato mo ito ni hasme bini tepat mo para sweet ba kana kugihan ka doon na sila mga kabukid oh may kiss pagali na asa kiss kanang himi mo ka men pinundok mga kabukid duhanan ni kapundok tas ubos ang usa kay bulhot na lagi giwat ani tuwagi kuha na ana kugihan ka doon ulit tao mga kabukid tapos si nakapamaywang pag isa oh hindi nagbulhot mga kabukid oh. Manager sa bulhot mga kabukid parang taon sugda na bulhot kaya dapat iwasonon paghakot mga kabukid Abot ka taon. Okay pa yan mga kabukid tiwasonon na lang gamay na lang among haputon mga kabukid oh andam na kayo mga operator na mga gwapo oh. What's up mga idol? Oh. Ano pa water boy yan guys oh andam na kayo andam na Karat. rangkada na gulhot mga kabukid oh tublado Darag manager mga kabukid oh
Ilum-ilum na manager, no? Siya pa, manager pagpulhot. Ito, CEO. Yan mga kabukid, dapit na yun mahuman. Kamay na lang, oh. Ah. Kabukid na humanagyo ang among bulhot mga kabukid. Isang bali dalawang araw lahat mga kabukid. Relax na kaya tapos na ang pagpangani mga kabukid. Yun lang mga kabukid, hangtod sa sunod na itong mga videos mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all mga kabukid. Yan, nakarelax sa mga magbubukid. Yan mga kabukid, oh. Ganyan ang buhay namin dito sa probinsya mga kabukid. Yan, walang mahirap basta lahat sama-sama at magtutulungan. Yan guys. Maunitanan humo mga kabukid. Kali 82 kasako.